Mae'n ddiwrnod hanesyddol I glwb pêl-droed Pontypridd. Mae'n gic isel! Ydy honna mewn? Ydy mewn y dyfarnwr cynorthwyol? Croesiad da, mae'r golwg yn aros, a dyna'r hat-trick. O, Mendes, a mae'r bêl yng nghefnir Hwyd. Cornish o arbediad. John Davies am y post yn bellio! Gwyliwch honna! Ameiniad! Gwaith da gan y capten, bwydo Whitmore. Whitmore lle o'i flan, ergyd eisiau! Strachlus efo'r ged! Cornol ucha Rwyd! Roedd bêl fewn i'r canol atio! Mae yna gerdyn coch. Mae'n un beryglus sy'n achosi problemau ac yn codi yn uwch na neb o Mike Wild. A Declan McManus yn y fan a'r lle. Bydd o Stevenson I chymryd I! O, gwefreiddiol! Rashton! Andy Firth. Hopkins, mae'n cael ei harbed! O, mae'r bêl yn cael ei rhoi. O, I do'r Hwyd! Nawr te, mae Gerdyn Coch! Mae Gerdyn Coch I Mendes. O, mae di methu! Mae tîm y Bala wedi ennill y gwpan am y tro cyntaf yn ei hanes. Whitmore yn cael ei ddisgyn. O, mae'n gic o'r smotyn. Dim camgymeriad o gwbl. Baker eto. Baker! Mae 2-2. Anhygol. Davies, Sgoriwr yr ail gol! A mae di cael ei ffenio mewn i'r Hwyd! Mae yna gyfle fan hyn. Redwood ydy'n mynd I hun! Na di wir, mae'n pasiodd Leo Smith. Newell! Yna mae yna gyfle iddyn nhw fan hyn. Efo'r gic yn un o gorffol! Gwefreiddiol! Anesyn eto! Oh my God! Gol I Aberystwyth! Y bêl yn rhedeg. Bron iawn, yn hyfryd at yr eilydd. Ydy mynd fewn, ydy mai. Rosie Hughes fynd yr ediad. Cryf arall iawn yn fwy cyrraedd. Mae'n gyfforddiad mae'n gol. Mae'r Exam di taro. Ydy mynd y gornel, dim ffasiwn beth. Mae'r gwiriad mewn. A mae Flint yn hyrhoeddi mewn i'r Hwyd. Mae Aberystwyth yn aros fan hyn. Am yr ail dymor o'r bron, y Seintia Newydd ydi pencampwyr uwch gyngrair Cymru. Digon opsiynau yn y canol. Dyma Catherine Walsh yn dod amdani ac ar yr hanner foli mae Walsh yn rhwydo enillwyr Cwpan Cymru. Tîm sy'n breuddwydio. Gadwch ni fod yn realistig yn erbyn tîm sy'n disgwyl. 6-0. Chwalfa, ond gymaint I wedmygu gan y Seintiaid.